Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Дон дзуапп нӕ дӕтты гигиенӕйы домӕнтӕн, банысан кодта йӕ раныхасы сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ. Горӕты цад кӕд ӕмбӕстӕгты уарзон улӕфӕн бынат у, уӕддӕр йӕ санитарон уавӕр у хуыздӕрхъуаг ӕмӕ тӕссаг у инфекци организммӕ бахауынӕй. Фӕлӕ уымӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ, рӕзгӕ фӕлтӕр уӕддӕр ам сӕхи фӕнайынц. Проблемӕ куыд иуварс цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Цӕстдарӕн ведомствойы сӕргълӕууӕг цӕрджыты фӕдзӕхсы горӕты цады хинайӕн кӕй нӕй, уый тыххӕй. Сӕрды райдианӕй фӕстӕмӕ санитарон службӕ цалдӕр хатты анализтӕ сарӕзта донӕн ӕмӕ Коцты Маринайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уым разынд фекалон чъизитӕ ӕмӕ дзуапп нӕ дӕтты санитарон домӕнтӕн. Официально городское озеро не является зоной рекреации, поэтому мы отбираем пробы воды. Буквально вот 2 недели назад мы отобрали, и, к сожалению, вода в озере не соответствует по бактериологическим показателям. Вот буквально сегодня мы опять отобрали пробы воды, и мы о них проинформируем наше население через средства массовой информации. Цӕстдарӕн ведомствойы специалисттӕ банысан кодтой, бактериологон бӕрӕггӕнӕнтӕ ахсджиаг кӕй сты, уый, уымӕн ӕмӕ комкоммӕ дӕр уыдон бӕлвырд кӕнынц, дон куыд чъизи у, уый ӕмвӕзад ӕмӕ организммӕ куы бахауа, уӕд тӕссаг у дӕнгты низы инфекци фӕзынынӕй. При купании в таком водоеме могут быть, конечно же, неприятные последствия в виде различных кишечных инфекций. Если, конечно же, взрослый человек может все-таки искупаться и не заглотить воду, то с детишками у нас, конечно, может произойти обратное, да, то есть они купаются, родители не следят за ними, они могут заглатывать эту грязную воду, да и через слизистые тоже могут проникать различные возбудители, если они есть в воде. И, конечно же, это все отражается на здоровье в виде различных кишечных инфекций. Горӕты цад сӕрды тӕвд рӕстӕджы нымад цӕуы куыд хистӕр кары, афтӕ сывӕллӕтты уарзон улӕфӕн бынатыл. Улӕфджыты ӕдасдзинад хъахъхъӕныны тыххӕй июлы мӕйы ам рад хӕссынц ирвӕзынгӕнджытӕ райсомӕй изӕрдалынгтӕм. Плитьяна Кострауль, информацион рауагъд абон. Сӕ зӕрдӕ рухс кӕны сӕ тыллӕгӕй. Ленингоры районы ӕрывнӕлдтой ӕфсирон культурӕтӕ ӕфснайыны куыстытӕм. Зӕхкусджыты ӕрдыгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй, кӕд сӕ куысты ӕмбӕлынц ныхдуртыл, уӕддӕр ӕппӕтдӕр аразынц, цӕмӕй нӕ хъӕуты цард ма банымӕг уа. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд. Кусынӕн хорз боныгъӕдтӕ Ленингоры районы Динагары зылды зӕхкусджытӕн фадат дӕттынц ӕфсиронты тыллӕг рӕстӕгыл ӕфснайынӕн. Ныртӕккӕ Орчъосаны быдырты комбайнтӕ ӕмӕ механизатортӕ ӕрвылбон дӕр кӕрдынц мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор. Быдыр куыстгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз сӕ зӕрдӕ нӕ рухс кӕны тыллӕг ӕркондӕй. Ӕфсирон культурӕтӕ цӕмӕй тыллӕгджын уой, уый тыххӕй сӕм хъӕуы хорз базилын минералтӕ ӕмӕ сӕм гербицидтӕ бахӕссын. Фӕлӕ алкӕмӕн уый фадат кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхорӕн йӕ тыллӕг райст у мӕгуырау. Минсельхозменастӕккӕ уавӕртӕ нӕ ласуй гербицидтӕ, удобренитӕ, уымӕн ӕмӕ уӕхӕдӕг ӕй зонут, чихджын зын уавӕр ис, елласӕн чихджын зын у. Ӕмӕ ус нӕ уӕфсиас ӕхсӕвгазмӕ гӕсгӕ тыллӕг къаддӕр у. Улӕфт зӕххыл цы мӕнӕу байтыдтам ӕмӕ хъацӕнтӕ кӕдӕм бахастам, уым тыллӕг ӕрконддӕр у бӕрзонд, дзурынц арендатортӕ. Алы участокы афтӕ нӕу, фӕлӕ лично хацӕлӕг бахаста, афоныл тедер цыди, афоныл ӕм хъацӕнтӕ бахаста, гербицид, мӕ нормальный тыллӕг у. 25 центнеры хъуамӕ радта. Цинагары зылды хуымзӕххытӕ ис 1200 гектары. Уыдонӕй 200 гектары байтыдтой мӕнӕу ӕмӕ 900 гектар та хъӕбӕрхор. Агроном Дриаты Юрий нын куыд радзырдта, афтӕмӕй фылдӕр байтыдтой цинагайрӕгтӕ. Тыллӕг ӕфснайджытӕ хӕст сты механизатортӕй ӕмӕ сӕйрагдӕр та ӕртагӕй. Горючий зын, чихджын уавӕр уыди, фӕлӕ уӕддӕр республикӕ уӕддӕр къухдариуӕггӕнджытӕ руаджы ласын нӕм байдайынц хамавай кӕнӕм кӕд заправка 72-75 рублей у, уӕдӕй хам 57 рублей мӕнӕ уӕй кӕнынц. Уый дӕр у населениейӕн стыр ӕххуыс ӕмӕ бузныг стӕм хицауадӕй дӕр. Мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор ӕфснайыны куыстытӕ кӕронмӕ фесты Гъдулет ӕмӕ Дзугаты хъӕуы. Сентябры мӕйы аграритӕ ӕрӕвналдзысты нартхоры тыллӕг ӕфснайынмӕ дӕр. Дриаты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ райгонд сты цӕрзад уымӕй, уымӕй дӕр ацы культурӕ ацы аз байтыдтой фылдӕр адӕм. Мӕн ацы фӕстаг азы райдыдтам нартхор тауын. Мӕнӕ уынут, еуразӕйност йе фсхоз цыхджын дзӕбӕх рацыди, еуразӕйностмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Ерынди самахӕм къачантӕ мӕнӕ акӕса иу, кӕуыл дзы иу бирӕ фардӕр ис, мӕн акӕса цогъдӕн рӕсугъд сты. Кӕд нартхоры байтыдта уалдзӕджы хорз сывзӕрынц, уӕддӕр сӕ уый фӕстӕ хъӕуы донхӕр кӕнын ӕмӕ уый та орчъосайнӕгтӕн у проблемон фарст. Рашӕйми дон нӕй, нӕм нӕй. Хайонг нӕ фсӕуы цъинагар йонг аци дзӕбӕх фӕцыди, фӕлӕ Орчъосан йонг нӕ хӕццӕ кӕны. Хадон иуылдӕр уыдысты поливной зӕххытӕ ӕмӕ урожайность дӕр хуыздӕр цыди, овощ поливот куы кӕна цъус, алцыдӕр хуыздӕр у. Ленингоры районы Цъинагары зылды хъӕуты цӕрджытӕ кӕд сӕ куыст ӕмбӕлынц ныхдуртыл, уӕддӕр сӕ бон куыд цӕуы, афтӕ базилынц сӕ байтыдтӕм ӕмӕ уымӕй архайынц, цӕмӕй нӕ хъӕуты цард бынтон ма банымӕг уа. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ӕхсыны бӕсты стерилизаци кӕнын ахӕм хъуыдыйыл хӕцдзысты ног организацийы уӕнгтӕ. Не мбӕстӕгты дзӕгъӕлкуыйтӕ ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойтӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы сырӕзт уыдон стерилизацийы фӕдыл ӕхсӕнадон организаци. Цӕмӕй цӕрӕгойтӕ ӕгъатырӕй куынӕг мауал цӕуой, уымӕ гӕсгӕ организацийы уӕнгтӕ сидынц ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй балӕууой сӕ фарсмӕ ӕмӕ проблемӕ иумиаг тыхтӕй иуварс ӕрцӕуа. Дзӕгъӕл куыйты проблемӕ тыхсын кӕны куыд Цхинвалы, афтӕ республикӕйы хъӕуты цӕрджыты дӕр. Ацы фарстыл бирӕ хатт дзырдӕуыд нӕ телеуынынады эфиры дӕр. Ӕрӕджы нӕм ацы фарсты фӕдыл ӕрцыдысты цӕгатирыстойнаг ветеринарон хирургтӕ. Специалисттӕ ӕрхуыдтой дзӕгъӕл куыйты ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойты стерилизацийы фӕдыл хуссарирыстойнаг ӕхсӕнадон архайджытӕ. Повсеместно в России проходят такие волонтерские акции «Стерилизация животных». Вот к нам приехала бригада из Владикавказа. Мы провели такие на свои средства. Из 33 были собаки были с течкой, остальные были все беременные. Каждая собака в себе несла 8, 9, 10 щенков. Около 200 щенков на сегодняшний день не родится. Дзӕгъӕл куыйты ӕмӕ ӕндӕр цӕрӕгойты стерилизацийы фӕдыл хуссарирыстойнаг ӕхсӕнадон организаци сырӕзт хӕрзӕрӕджы. Ныртӕккӕ йӕ сырӕзджытӕ архайынц организаци юридикон ӕгъдауӕй срегистраци кӕныныл. Йе уӕнгты нымӕц у ӕвдайӕ фылдӕр адӕймаджы ӕмӕ йе сконды сты алы сферӕйы кусджытӕ. Беззащитность животных и безопасность людей. Ведь это правильно. Чем стерилизованнее животное, тем оно спокойнее, тем оно менее агрессивное. А потом, конечно, соответственно, еще и вакцинация от бешенства. Это все будет идти параллельно у нас. Первое начало пошло хорошо, думаю, впоследствии, я думаю, что граждане, даже увидя свору на улице животных, они с бирками на ушках, они уже будут знать, что это животное им не принесет ни им, ни детям никакого вреда, не проявит агрессии, там не будет укусов и потом попаданий в больницу, естественно. Уыимӕ ӕхсӕнадон организацийы уӕнгтӕ сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц не мбӕстӕгты дзӕгъӕл куыйтӕй ӕндӕр цӕрӕгойтимӕ баст ӕнамонд цаутӕй бахъахъхъӕнын. Это все делается для людей. Понимаете, нам нужно понять, что это делается для людей, для нашего города, для детей. Опыт у нас очень хороший был первого приезда врачей. Мы с ними будем поддерживать связь. Может, не только с ними. Они нас хотят вывести на новосибирских волонтеров, которые работают в российских городах по гранту. Они бесплатно стерилизуют. Но работают они от 300 животных и не меньше. Передерживать такое огромное количество бездомных животных нам негде, но за раз, за 3 дня мы могли избавиться практически от этой проблемы надолго. Вот. И притом бесплатно. И нам выделила мэрия территорию, нам нужно ее огородить, сделать вольеры, где будет временная передержка для этих собак после стерилизации дня три, там их будут бирковать. Надеюсь, мы будем в дальнейшем работать и с ветнадзором, чтобы они прививали этих собак обязательно от бешенства, то есть обезопасить всячески население. Организацийы уӕнгтӕ нымайынц дзӕгъӕл куыйты ӕхсыны бӕсты стерилизаци кӕнын кӕй у хорз цӕвиттон горӕты санитарон уавӕр бахъахъхъӕнынӕн. Вот то, что мы именно хотим донести до людей, что именно такие собаки стерилизованные уже не носят в себе никакой опасности. Единственное, просим помощи огородить нашу вот эту территорию. И поставить там хотя бы вот вагончик, ну, чтобы врачи могли приезжать спокойно, зная, что есть куда приехать, где передержать собак до и после операции. Вот это единственная наша проблема. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Джиоты Аэлита дӕр. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы фарсты фӕдыл уымӕ арӕх бахатынц ныййарджытӕ. Одна категория просит защитить их детей от того, что есть агрессивные собаки и бездомные собаки, которых бродят по улицам. И вторая категория – это родители, чьи дети получили уже психотравму, когда увидели на асфальте окровавленную собаку. Я считаю, что это, конечно, мы должны, как цивилизованное государство, отнестись к этому очень серьезно, потому что я понимаю, что наше население может разделиться как минимум на две группы. Это те, которые не просто не любят животных, но и не хотят их видеть, боятся их. Это нормальный инстинкт самосохранения, бояться их. Но другая категория, наоборот, это те люди, которые, знаете, в душе они эмпаты, они не просто любят животных на словах, но это та группа, которая и принимает активное участие для того, чтобы, первое, уменьшить популяцию цивилизованным, так сказать, методом. Они принимают участие в том, чтобы вылечить это животное. Они организовывают, у них уже инициативная группа, которая спасает этих бездомных животных. Организацийы уӕнгтӕ цӕттӕ сты алы хъуыддаджы, алы фарстӕн дӕр дзуаппытӕ раттын. Уыимӕ разы сты алы хуызы ӕххуысыл дӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй райдайгӕ транспорт, арӕзтадон ӕмӕ ӕндӕр ӕрмӕджытӕ райсдзысты ӕхсызгонӕй. Ныртӕккӕ уыдон сӕ сӕйраг хӕсыл нымайынц, горӕты администраци сын цы зӕххы фадыг рахицӕн кодта, уым модултӕ сӕвӕрын. Ацы бынаты цӕрӕгойтӕ цалдӕр боны уыдзысты стерилизацийы фӕстӕ. Номер сарсам специально счет бакодтам 8 929 812 50 30. Вью счет. Кайфан, фанды 50 рубля, 10 рубля, кайфан, это все добровольно. Махану на цель, ави что бахаскана, одама, город гыццыл расгъыдӕг кӕнӕм. Мӕ как бы адӕмӕн ӕнцондӕр сӕрын горӕты мидӕг. Ӕхсӕнадон организацийы уӕнгтӕ хатынц не мбӕстӕгтӕм, цӕмӕй балӕууой сӕ фарсмӕ, ӕмӕ цӕрӕгойтӕ ӕгъатырӕй куынӕг ма ӕрцӕуой. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Бынтон ӕвзонг уӕвгӕ йӕ къухты бафтыд сты бӕрӕг ӕнтыстытӕ, фӕлӕ йӕ фӕнд у спорты бӕрзӕндтӕм схизын. 14 аздзыд Гӕбӕраты Алим ерысты йӕхи равдыста аккагӕй ӕмӕ дзы йӕ тренер дӕр ӕвӕры стыр ныфс. Мах дӕр ын арфӕ кӕнӕм ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы олимпион хъӕзтыты призер суӕвын. Боксӕй Европӕйы первенствойы ӕвзист призер 14-аздзыд Гӕбӕраты Алим ӕмӕ тренер Коцты Вадим сӕ радон спортивон уӕлахизы фӕстӕ интервью радтой нӕ исӕн къордӕн ӕмӕ ӕрдзырдтой, куыд бафтыд сӕ къухы ӕвзист майдан. Спортсмены тренер Коцты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ архайды ахсджиаг у ӕрмӕст физикон цӕттӕдзинад нӕ, фӕлӕ ма спортсмены монон равг дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц стыр ӕнтыстмӕ. Bosnia Herzegovina дыстам первенство Европы Габараев Алимджы стахыл фӕси дыууӕ джах Ярга Фахалиев рамбылдта. Ма ӕртыккаг финалы фембӕлдыстӕм. Уый размӕ сӕттӕ кодтам нӕхи сборный Россияимӕ Москвайы. Сбортӕ джах аздыстӕм, басӕттӕ кодтам. Ма вроде бы выступать дӕр ӕвзӕр не скодтам. Дарддӕр нын ин программӕмӕ кусӕм, сборный Россия программӕмӕ ма нӕ хъӕуы активный уыдих ма через 2 недели уже байдайдзыстӕм. Чӕвӕх тренировка кӕнын, уже та фӕстӕмӕ ритмӕ байдайдзыстӕм хизын. Коцты Вадим ма банысан кодта, зӕгъгӕ, уыны Алимы стыр спортивон фадӕттӕ ӕмӕ йӕ хӕсыл нымайы ацы хъуыддаджы уымӕн баххуыс кӕнын, цӕмӕй дзы рацӕуа зындгонд спортсмен. Хайад истон первенство Европы. Ахӕм соревнованиты хайад ӕз исын фыццаг хатт. Нӕ бой куыд нӕ фӕндыди, афтӕ нӕ ссыдис, фӕлӕ иннӕ хуыздӕр бакусдзынӕн, цӕмӕй нӕ иннӕ хатт куыд фӕнды, афтӕ рауайа. Уый размӕ ма хайад истон первенство России, уым бацахстон фыццаг бынат. Бузныг нӕ фӕнды зӕгъын Дзгоев Константин Максимовичӕн, кӕй нын ӕххуыс кодта мӕнӕн, кӕй ӕрцыдис Босниа-Герцеговинӕмӕ. Гӕбӕраты Алим банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у дарддӕр дӕр йӕхиуыл кусынмӕ ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр тырндзӕн спорты бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, Владислав Пащенко, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ирд боныгъӕд, уӕлдӕф хъӕрмуат бонӕй дыууын аст, ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй дыууын авд, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 25, ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 27, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмуат бонӕй 28, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.